Umviriza, akari ku mutima ndakabwiwe. Akari ku mutima n'ikiganiro cya Radiyo Igicaniro. Mu kari ku mutima, Abarundi baraserura akababakiye, baraterera, bakaganira, bahana ijambo mu ntumbero y'uko Uburundi bwokogorora bugasubira kuri ijambo mu makungu, amahoro n'amahonda agasasagara mu Burundi bwa nyaburunga. Bakunzi namwe banywanyi ba Radiyo Igicaniro, mwaraye kandi mwaramutse bivanye n'aho muherereye. Iki ni ikiganiro Akari ku Mutima. Akari ku Mutima uno munsi twabateguye ikiganiro kidasanzwe kijanye n'ubumwe bw'Abarundi. Imbere y'uko twinjira mu bwina bw'iganiro, mu nkude twumvirize ijambo ry'intangamarara dushikirizwa n'umupfasoni Irangabiye Floriane. Hari mu mwaka w'1991, aho umukuru w'igihugu w'ico gihe, Major Petero Buyoya, yatunganya amatora akamarampaka y'ubumwe bw'Abarundi. Nuko buratowe kuri 89%, icibutso c'ubumwe kirubakwa, umunsi mukuru w'ubumwe uburagiyeho itariki 5 Ruhuhuma uko umwaka utashe. Iki gikorwa ciza camaze umwanya urume rumara, kuko uyo mwaka nyene umuhari Palipehutu FNL waciye ugaba ibitero mu bice bimwe bimwe vy'igihugu. Ivyo bicureshe ntibwakeye kabiri, umukuru w'igihugu yatowe Ndadaye Melchior aragandagurwa mu 1993. Hakurikira ubwicanyi butagira izina, bamwe bavuga ko yari ihonyabwoko, abandi bati oya. Ivyo n'ubu ntibaravyumvikana. Haciye hakurikira intambara zikomeye zaboneka ko zishingiye ahanini ku moko. Muri iyo mihari yagwana harimwo umuhari CNDD-FDD uri ku butegetsi uno munsi. Izi ntambara z'urudaca zahagaritswe n'amasezerano ya Arusha, bivugwa ko nayo nyene yagaragayemo cane cane igabanganwa ry'ubutegetsi bafatiye ku moko. Murumva yuko ubumwe bw'Abarundi, igabanganwa ry'ubutegetsi bafatiye ku moko, murumva yuko ubumwe bw'Abarundi butarimwo na gato. Iri gaburwa ry'ubutegetsi bafatiye ku moko, ingaruka mbi zaryo ntizatevye. Hagumye hagaragara kutumvikana no kunyinyana kandundura. Mu 2015 ayo masezerano arahonyangwa burundu, bituma Abarundi sinzi mu butandukane bwabo bahaguruka baja mw'ibarabara. Iyo myiyerekano yaciye ikurikirwa n'ubwicanyi bukomeye cane, abantu benshi baricwa, abandi barangazwa, abandi barafungwa, igihugu gisubira mu kaga. Muraje kumviriza intangamarara ku bijanye n'ubumwe bw'Abarundi. Dufatiye kuri iyo ntangamarara, umuntu yo kwibaza ibibazo bitari bikenya ku bijanye n'ubumwe bw'Abarundi. Mbega koko Abarundi bari batahuye umwe bw'Abarundi batoye ubwo aribwo? Twokwibaza ivyatumye uwo mugambi mwiza utosekara n'icokorwa kugira ngo hasubire kugaragara ubumwe mu Barundi. Ibi n'ibindi bibazo tuza kubifashwa n'umutumire wa cyane ibijanye na politike y'u Burundi. Mu buhinga bw'ivyuma rero turi kumwe na Christian Gasuku, uwuremesha ikiganiro ni Hatangimana Yeremiya. Mu nkundire tumira amate gatonya, tuce tugaruka tuganire n'umutumire. Kagahugu kamata n'ubuki. Nuko rero umuririmbyi ati: "Burundi wamye uri kagahugu, wamye uri kagahugu k'amata n'ubuki." Batagizana Robert. Reka ndakuramutse, muri aho murakomeye? Amahoro neza. Inkora impundu. N'amahoro, ndabaramukije, ndamutsa n'abariko baratwumviriza. Haraheze imyaka 29 kuri iyi tariki nyene ubumwe bw'Abarundi butowe. Mbega umwana afise imyaka 29, urumva ko aba akuze cane, mbega yotahura iki mu bijanye n'ubumwe bw'Abarundi? Ubu iyo bavuze ubumwe bw'Abarundi, uwo mwana yokumva iki? Murakoze cyane. Ufise imyaka 29 uno munsi ariko arumviriza ubumwe bw'Abarundi, ingene babuvuga, ingene buvugwa, yogira amakenga ya byinshi, kuko uwo mwana w'imyaka 29 yavutse mu gihe abanyapolitike b'ico gihe bariko barubaka ubumwe, icyo bise ubumwe, ariko bakabwubaka bwaratosekaye, butosekajwe n'abanyapolitike nyene. Nibaza cyane yuko uwo mwana yakuze abona ku musozi wa Vugizo hari icibukiro c'ubumwe bw'Abarundi, yumva igihe cose itariki 5 z'ukwa kabiri abanyapolitike, abategetsi bose batondayo baririmba ubumwe bw'Abarundi. Ariko nibaza ko uwo mwana atabutahura cane, kuko yakuze abona ata bumwe buhari. Gerageza umufashe gutahura, ubumwe ni iki? Ubumwe ari imigenderanire iri hagati y'abantu, imigenderanire itagira agatotezo, imigenderanire itagira kwigungirako, imigenderanire igizwe no kubaha uyundi mu butandukane bwabo, mu budasa bw'abantu, hakaba kubahana, hakaba gusenyera ku mugozi umwe, nibwo bumwe. Ariko rero turavye ingene politike y'u Burundi yagira iragenda, twavuga yuko ubwo bumwe tuvuga, ubwo bumwe twumva bwubatswe mu myaka 91. Tugeze kuri aka kantu ko gusenyera ku mugozi umwe, kubahana, kubaha no kubahirizwa, mbega nta byari bihari? Byari bikenewe yuko barinda gutunganya amatora akamarampaka, canke bumva byari bikenewe? Abarundi barigeze kubana mu mahoro, basenyera ku mugozi umwe, bahana abageni, barahoranira, ababanye basangira ikivi, imigenderanire ari myiza hagati yabo. Ariko rero kubera ubukunzi bw'inda bw'abanyapolitike, hari ibyabaye, ubwicanyi buraduka mu Barundi kuva imyaka 65 kuduga. Uko ubu bwicanyi bwagiye buragenda, niko n'Abarundi bagiye baratandukana mu budasa bwabo. Ariko ubwo bumwe bwarigeze kubaho igihe kirekire butigishijwe, Abarundi babayeho mu mahoro, atawutoteza uyundi, atawugaye uwundi, atawutunga urutoki uyundi. Ico gihe carabayeho, ariko ico gihe kiza kononekara cane kubera inda ndende z'abanyapolitike bigishije ibi cyangwa biriya, bakoze ibi cyangwa biriya, bituma imigenderanire hagati y'Abarundi itosekara. Ariko rero mu myaka 90 baca barubaka ico kintu citwa ubumwe, ariko n'igihimbano. Kuri wewe rero, Ukuri n'igihimbano. byari kubaka amatora y'ubumwe bw'Abarundi. Ubumwe ntibubonekera mu matora, ubumwe bubonekera mu bikorwa. Ushaka ubumwe bw'abanyagihugu ntabishira mu matora, abishira mu bikorwa, mu ngiro, mu kubaha amategeko, ku buryo atawujya ugwara uwundi, uwubikoze akabizira, amategeko akamufata. Muri uwo mwanya abantu barishira bakizana, ko baba bazi yuko uwumutunga urutoki haba hariho ubutegetsi, nta kindi kazi buba bufise atari ugukingira abanyamuryango, abagize igihugu, abanyagihugu. Niho kazi k'ubutegetsi, ni ukuvuga ni ugukingira abanyagihugu, ni ukurondera inyishu z'ingorane abanyagihugu baba bafise. Izo rero izo nyishu zironderwa mu bana abanyagihugu baba bafise. Izo rero izo nyishu zirondegwa mu buryo bwinshi. Iyo abanyagihugu batekanye, urondera ibindi bibagoye, baba bagowe na byinshi, hari ubukene, hari ibindi ni byinshi biba bigoye abanyagihugu. Iyo hari amahoro, ingufu zija muri ivyo, muri izo ngwane bafise. Iyo ata mahoro ahari, murumva yuko udashobora gushona amahoro, ararondegwa akigishwa, yarondewe ariko. Amahoro arigishwa, ararondegwa. Nuko rero ubumwe buratowe mu 1991. None ko Abarundi bawutoye ku majwi menshi, ni igiki cyatumye mu minota mikenya haca hakurikira intambara? Murakoze. Nayo mvuze mu kanya nti ni ubumwe ntibutogwa. Ubumwe ni kugira umenye ko abantu bashaka ubumwe, ntibica mu matora, kuko mu matora hariho abayazamwo kubera ubwoba, bagatora kubera ubwoba, kubera batinya kubiki cyangwa kiriya. Ariko 90, 89 n'Abarundi benshi, sinavuga ko bose batoye ku bwoba. Nibyo cyane, ariko narivuze kandi ndabisubiyemo, narivuze nti ubumwe ntibutogwa, ubumwe buraboneka buhari, buraboneka butahari ntibuboneka. Ayo matora mbega yaragamije iki? Kuko icyo mbona ni uko uravye ibyabaye mu myaka 90, hariho umuhari wa Palipehutu kuwusambura, yaragerageje kuwusambura, arawukuramwo abantu bakeya, baraza barava mu buhungiro barataha, ariko hasigara benshi bari mu buhungiro bo muri Palipehutu, kandi baba bafite ivyiyumviro bihagaze ku moko cane, ku mwumva mu bucuruzi bwa Palipehutu. Ugomba kuvuga rero ko ubumwe bw'Abarundi bwa 91 ari wari wa mugani wa bavuga ati: "Bwenge naguhenze, kibuye nakududuye." Mbega bari kurondera ubumwe bw'Abarundi gute hari ibihumbi amajana n'amajana by'Abarundi bigorewe mu gahinga? Iyo batanga kuzana abo Barundi, ega rero byari bigoye. Hako umuntu arondera inyishu z'ibibazo bitahari, wofata umwanya wo kurondera inyishu z'ingorane zihari, kuko hariho Abarundi ibihumbi n'ibihumbi, amajana, ibihumbi amajana by'Abarundi bagorewe mu gahinga. Abo bari mu gahinga bari bafite imiryango i Burundi. None imiryango yabo yari imerewe gute? Mwumva bari kuja gutora ubumwe bw'Abarundi gute ababo bari mu gahinga? Ni ibindi binini, iyo miryango ingana namwe ibihumbi hari, umenga vyarenga 300. Rero tuvuga ko amatora yari ubumwe yibwe. Sinovuga ngo yaribwe, kuko nta biharuro mfise neza, ariko ico nzi ni uko hariho abayahakanye, harimo abahakanye ayo matora, baravuga yuko aho dutanguye kuri Palipehutu nyene, hari abavuga yuko ayo matora ibiharuro byatanzwe atari byo. Baravuga yuko nk'akarorero, urabona ko amatora yabaye tariki 5 z'ukwa kabiri, tariki 6 z'ukwa kabiri, nk'akarorero, urabona ko amatora yabaye tariki 5 z'ukwa kabiri, tariki 6 z'ukwa kabiri habonetse icyo no kwita ama tracts, za nyandiko Inyandiko zitagira umukono. Zitagira umukono, zivuga neza, bavuga ko Uprona na leta yayo babeshe ku biharuro. Barabivuga neza ko muri ayo ma tracts, muri izo nyandiko zitagira imikono, baravuga yuko amatora ibiharuro batanze atari byo. Itariki 7 z'ukwa kabiri biraba byinshi cyane ibyo bihuha. Bavuga yuko amatora ibiharuro byatanzwe ku bwo Barundi bitari byo. Baravuga ati za Bujumbura, za Kabezi, za Mugwi, za Buganda, mu Cibitoki, baravuga yuko. Ata abantu batoye mu bw'Abarundi bari ngo bari ko baba bari bake cyane. Ivyo rero bikabonekera cyane cyane mu makomine canke mu ma province, aho hajyaho ubwicanyi za 65, 72, 88. Ayo makomine ahanini baravuga ko batatoye cyane ubumwe bw'Abarundi. Ariko tugarutse cyane ku bumwe bw'Abarundi, nuvuga ku haba kuba baba bari barahunze, haba hari ku bari mu gihugu, turavye kuri bwa bumaro wavuga ko ari ko abantu baba bari hamwe, abantu batarenganya abandi, batagunga abandi, abantu bose bamerewe neza, byumvikana yuko arenganyo cyangwa Oya, kutabutora no kutemera ubuyobozi bwari buhari n'ibyo buriko buravuga, kuko barabona ko ibyo bavuga batavyemera. Mugabo ubumwe bwari bwiza. Ubumwe ubwabwo ni bwiza, kuko ni inyishu y'ingorane zihari mu gihugu, ni inyishu ikomeye cyane y'ingorane ziri mu gihugu. Ariko mu gihe ababuririmba bo nyine batabwemera, ntibushobora kubaho. Kujya baririmba ubumwe bw'Abarundi, nico kimwe n'uno munsi. Raba CNDD-FDD, none uno munsi ntibari ku kibazo c'ubumwe bw'Abarundi, ntibari ko baririmba ubumwe. None barabwemera abantu? Ariko n'imbere yaho barajayo kandi ingwano zara Nibyo ndiko ndavuga, nti baraburirimba, babugize ururirimbo, ariko ntibabwemera. Kujya baririmba demokarasi, Icemeza ko baririmba batabyemera ni iki? demokarasi uno munsi mbo, ariko ntibabwemera. Kujya baririmba demokarasi, Icemeza ko baririmba batabyemera ni iki? demokarasi uno munsi, raba uko baririmba demokarasi uno munsi, mbega barayemera iyo demokarasi baririmba iminsi yose? Abantu baricwa, abantu barangazwa, abantu nta muntu agifise agaciro. Ubwo bumwe bwoboneka gute ahantu abantu ubwabo bagitungana intoki ngo uriya niki, uriya niki, uriya niki, uriya niki, umuntu akitwa ikindi ntitwe Umurundi? Ubumwe buzaba mu Barundi? Ntibushobora kubaho ngo bariya abantu bagatungwa intoki, abantu bakangazwa, abantu bakicwa, abantu bazira uko bavutse basa. Nubwo mwumva buri hehe? Ya demokarasi baririmba mwumva iri hehe? Muri make ni ukuvuga yuko ubumwe ntibutogwa, nanabivuze kare, ntibutogwa. Ubumwe burubakwa, bukubakwa n'amategeko, kuko amategeko yubahirije, amategeko atubahirije bose, nta bumwe buzohaba, kuko amategeko iyo afata bamwe abandi akabareka, uko bigenda kose hazovuka urwango hagati yabo ya bamwe n'abandi. Ibyo ubyerekana gute ufatiye ku ngorane zagiye zidashikira Uburundi bijanye n'uko amategeko atubahirizwa? 91 twavuze mu kanya tuti ubumwe bwarigeze kuba buriho. Hari igihe ubumwe bwigeze kuba buhari, atawunaburirimba, buhari, buboneka ariko abagiye gufata ubutegetsi ku nguvu babukoresheje ikindi. Ico babukoresheje kiri inyuma y'amategeko, nta naho bihuriye n'amategeko. Ubwicanyi kugira bwaduka 65 ntibwakorotse buva mu ijuru, aho bwakorotse hari aho bwavuye. Ubwo 72 hari aho bwavuye, ntibwaturutse, ntibwavuye mu ijuru. 88 burafise iyo bwavuye. Ubwo bwicanyi bwose rero bwerekana ko atabumwe bwari buhari, naho hariho bamwe bamwe bari bagisangira, kuko n'ubundi baracahari basangira bamwe, ni bake ariko barahari. Abo rero nibo bashobora kudufasha kubaka ubumwe bw'Abarundi bw'ukuri, budahagaze ku nyungu za politike, kuko izo nyungu za politike nizo zatumye Abarundi bacanamwo, baricana, bwa bumwe burafudika, burava mu mitima y'abantu. Ahari ubumwe haza urwanko, Abarundi barangazwa, baratotezwa. Ico nico catumye agatotezo niko katumye Abarundi bacanamwo, bwa bumwe burageramigwa. None Abarundi twafata ko muri rusange badatahura canke badatahura ibyiza by'ubumwe bw'Abarundi? Barabitahura cane, barabitahura cane, ariko hari inzitizi zikomeye cane cane. Izo ni izahe? Murabona uko Uburundi bwagiye burabura ababwo. Ingorane Abarundi bagiye bacamwo ko zingana kose, ntibigeze baronka ubutegetsi buza kubafasha muri izo ngorane bari barimwo, ahubwo ubutegetsi bwabafashije kuba mu ngorane nyene. Ahubwo guhangana n'ingorane z'Abarundi, ubutegetsi bwagiye burahangana n'Abarundi nyene. Uko bwagiye burakurikirana, niko bwagiye burahangana n'Abarundi aho guhangana n'ingorane zabo. Ubumwe bw'Abarundi rero buzoboneka mu gihe hazoboneka ubutegetsi buza guhangana n'ingorane bafise. Abantu babuze ababo kuva 65, baba Abahutu, baba Abatutsi, ababuze ababo kuva 65, abantu bagiye bariba igihugu, bagasahura igihugu, amafaranga yafashije mu banyagihugu akaja mu izo ngorane zose, uko gukumirana, uko gutungana intoki, hatabonetse ubutegetsi buza gufasha abanyagihugu, ni ukuvuga izo ngorane zahabaye, hatabonetse ubutegetsi buza kuzikosora, bizogorana cane ko ubwonko bw'Abarundi babwumva nk'ubumwe bw'Abarundi, kuko umunyagihugu azokwemera ubutegetsi mu gihe abona yuko ingorane afise umutegetsi ko ariko arahangana nazo. Mu gihe ata mutegetsi ahangana n'ingorane umunyagihugu afise, ntibizokunda. Umwe wese aze yikunda, nk'uko tuba turabibona uno munsi. Nimurabe ivyaraye bibaye mu nama nshingamateka i Burundi. Bagafata amafaranga muri yari bakaha umuntu umwe, umuntu adakenye. Uravye ingorane Abarundi bafise, ubukene bari mwene bungana, ugafata amafaranga nk'uko nyuka, niko kudakunda igihugu, kuko ukunda igihugu ahangana n'ingorane z'igihugu. Muri izo ngorane rero z'igihugu harimo ingorane z'abanyagihugu ubwabo. Mu gihe rero tudashoboye guhangana n'izo ngorane, tukaguma mu nda ndende nk'uko vyamye biboneka kuva mu myaka 65 kumanuka, iyo nda ndende abanyapolitike bamye bafise kuva kera, ari nayo iriko irabaranga uno munsi, niyo yatumye Abarundi baja mu bwigunge, bamwe bakankana, abandi bakagira iki. Ati Abarundi rero iyo ataba abanyepolitike babi, ubu uye ubumwe buba buhari. Buba buhari neza cane. Ni ukuvuga yuko mu Barundi bose muri rusange ubumwe burahari, ahubwo bumwe buze mu banyepolitike. Ubumwe mu banyapolitike bacu uko tubazi ntabwo bwigeze bubaho. Rero abari kumugumya bariko barabesha n'ubu mwanya turiko turaganira, bari kumugumya. None abari kumugumya, reka dufate ko ari Abaporona, ko nibo bo kumugumya. Oya, ku Ikiriri, ku kibugo cyo Bariko barabesha cane, bariko barabesha cane, bariko barabesha, kuko ntibashobora kuririmba ubumwe bw'Abarundi birukanye 500,000 mu gihugu. Za ngorane zaba kuva cageza 65, za ngorane zo muri 91, Perezida Buyoya ako ari hariya hejuru Ikiriri. Kuri Vugizo. Ivugizo. Ku musozi wa Vugizo, baririmba ubumwe bw'Abarundi bafatanye mu maboko nabo yaje gukura muri Palipehutu ngo baze muri leta. Yarazi neza yuko ubwo bumwe atabuhari, yarabizi neza ko atabuhari, kuko navuze ati hariho ibihumbi amajana n'amajana by'Abarundi bari bagorewe mu gahinga, mu makambi y'impunzi za Tanzania n'ahandi. None buririmba gute ubumwe bw'Abarundi hari abo wangaje? Mbega uno munsi boririmba gute ubumwe bw'Abarundi bangaje mu 500 by'Abarundi bariko baragorerwa mu gahinga? Ubumwe bw'Abarundi mwumva buri hehe? Ubumwe bw'Abarundi sijya ndirimbo, si kiriya cibutso bashize hariyanye. Ubumwe bw'Abarundi buri mu mitima y'Abarundi ubwabo. Mu gihe ata mahoro bafise mu mitima yabo Barundi, nta bumwe buzoshoboka hagati yabo. Batiza kuba bafise amahoro. Ayo mahoro nayo azoboneka ari uko ubutegetsi ubwabo bushizeho amategeko afasha Abarundi gutekana, ni ukuvuga kubafasha mu ngorane bafise izo arizo zose, mu magorwa bagiye baracamwo bidatorewe umuti. N'uno munsi ayo mahoro ntazoboneka, ubwo bumwe ntibuzoboneka. Ariko ndabisubiyemwo, hariho Abarundi bagifise amahoro muri bo, malgré ivyo baciyemwo byose. Hari abagifise amahoro, batabona uyundi umwansi, ahubwo mubonamwo Uburundi. Ngira murabibonye 2015 hatanguwe imyiyerekano yo kwiyamiriza ubutegetsi bubi bwa Nkurunziza. Mwarabonye ukuntu Abahutu n'Abatutsi bahagurukira rimwe, bagafatana mu nda, bakagoregwa hamwe, bakarasigwa hamwe, bakababarira hamwe, bariyanye bacashoboye ubumwe. Murabona ko abo bariko baririmba ubumwe uno munsi, rya myiyerekano itanguye bace bayiha ubwoko, batangwa kuvuga ngo ni banaka, ngo ni banaka, ni banaka, ariko bakicwa bose, bakicwa bose. Ico kinyoma nico caranze Abarundi, abanyapolitiki b'Abarundi. Bisigura yuko ubwo bwabo butazopfa buduhaye amahoro, kuko ntabwo bafise. Reka ngira ngo tumire amate gatonya, duce tugaruka kuri ico kinyoma nyene wariko uravuga. Twasangira byose, nta muryano wavugwa, twamye turaba mugabo umwe, abagabo b'ukuri. Twese turi bamwe, twese rimwe, dusa nk'iy'akabisi n'agahiye. Yemwe turabavandimwe, turabavukanye, turabarundi twese. Bakava amahanga ngo baze baduciye mwimbi, baje badushinga mw'imbuto y'ububisha n'ububegito. Abarundi baca batangura gucanamwo no gukebana. Bamwe yuzuye abagwana biyago kumohe yo hasi mu Burundi, barasesa amaraso, imfuvyi zirayeba, abavyeyi barafakara, oh. Abarundi umutima muri iki gihe turimo bakwiye kwiyumvira, bakava ibuzimu bakaja ibuntu. Ibyo byose byahamye biduteranya, tukavyibagira, tukanamara imwe. Twese turi bamwe. Abaririmbyi babigize neza, bati bampema yuzuye, n'abandi babe gito benshi bariko baririmba, ari nabyo mwariko muravuga batagize. Nashaka tugende tubandanyirize ko aho nyene mwari mugeze, muti abanyepolitike babe gito nibo batumye ubumwe butosekara. None uno munsi batagize amahirwe, uyaha abanyepolitike bari uno munsi cyangwa uyaha abanyepolitike bari kugira ngo bashobore gutsimbataza politike, bari kugira ngo bashobore gutsimbataza ubumwe bw'Abarundi? Murakoze cyane. Navuze nti abanyapolitike batwaye ubundi kuva mu myaka 60 nibo nkwezi y'amarere y'ingorane Uburundi burimwo. Abahutu barabuze, Abatutsi barabura, imigenderanire hagati yabo iratosekara bikomeye cyane ku nyungu z'aba cyangwa bariya. Bamwe bakamana, bose bakamana ubwoba: Abahutu ngo turicwa, Abatutsi ngo turicwa. Bamwe bose mu bwoba bwabo bakarondera nyine bigwanira, harabura ubutegetsi bwo batunganiriza kugira bave muri izo ngorane barimo. Ariko rero twomenya yuko turanabizi, abatwaye Uburundi, ngira murazi, igihugu bakakiyobora bafatiye ku moko n'intara. Igihugu nticayoborwa nk'igihugu nyene, kuko ntushobora gutunganiriza Abarundi mu gihe. Ubayoboye biciye mu kubatandukanya. Ubu kubatandukanya rero hari impamvu babatandukanya, ni kwa kwikunda, ni kwa gukunda amaronko. Umuntu akaja muri politike atari kugira aharanira inyungu z'Uburundi, ariko ari kugira aharanira inyungu ziwe, ari navyo gushika uno munsi biriko birabana. Avuze mu kanya ntiraba ivyabaye muri amashinga amateka, kamaramaza kabaye muri amashinga amateka. Ivyo nivyo vyamye biranga intwaro z'Uburundi. Muti rero uti mbega amahirwe kugira Uburundi Abarundi basubire kuba mu mahoro, amahirwe kugira Uburundi Abarundi basubire kuba mu mahoro, bashobore kuba mu bumwe bwabo bw'abaranze mu myaka yaheze. Novuga yuko amahirwe ari cane cane kugwaruka ruriko rurakura uno munsi, bo babona inkurikizi zikomeye cane zo kubura ubwo bumwe, bo babona inkurikizi zikomeye cane zo gushira imbere ubudasa bw'Abarundi, bo babona inkurikizi mbi zishikira Uburundi n'Abarundi mu migenderanire yabo, kuko bigira ingaruka mbi cane ku butunzi bw'igihugu, kuko aho kumvira ingorane z'igihugu wumvira abantu. Abo rero nkuko navuze mu kanya nti nimurabe abagiye muri manifestation ya 2015 kuri barafatanye mu nda. N'ubu niko vyogenda, twofatana mu nda kugira ngo twironderemo abanyapolitike bazoshobora guhangana n'ingorane z'Abarundi, kugira Uburundi bushobore kuja ku murongo, Uburundi bushobora kubaho mu mahoro, babeho mu kubahana, babeho atawutoteza uwundi, atawubona uwundi mubone mw'umwansi. Muri uwo mwanya amahirwe mbona yoba kuri abo bagifise amaraso mashasha atahahuriye n'amaraso yo myaka iheze, kuko ayo maraso yo myaka iheze turazi aho yadushikanye, aho turi uno munsi niho yadushikanye. Ubwo ntibaza baja muri ya mvugo yacu bavuga ati Burundi bw'ejo, ugasanga tugumye turejo. Bo baravuga Burundi bw'ejo, ariko nibaza yuko ngo barakuze batuboneye izuba, abo nibo badushikanye ngaho no munsi. Aho Burundi bugeze nabo abo bakuze hari uruhara bagize ubwo Burundi bugeze aho bugeze no munsi. Ari naco gituma mvuga nti si no kwemera ngo ni Burundi bw'ejo, oya ni Burundi bw'uno munsi nyene. Abarundi bumve yuko ari kuko ivyo vyumviro biri muri bariya bato, hari n'abakuze babifise, hariho abakuze batigeze bagira uruhara na rutoya mu ngorane Abarundi baciyemwo, co kimwe n'abakiri bato, kuko abo bakiri bato baracafise umwanya muremure wo gukorera igihugu, kandi barashaka umwanya muremure, ko bashaka cyane cyane ibijanye n'ubutungane, kugira ngo ubumwe bukomere. Wabuze ubutungane uravuga gusenyera ku mugozi umwe, n'ibindi byiza byananga ubumwe bw'Abarundi. Nshaka kugenderaho tujiko tukana mu gusozera kwiganiro cacu, hokogwa iki kuri bamwe n'abandi? Ego murakoze. Icya mbere na mbere nuko nari nabivuze, ingorane twagiye turagira zose zari zifatiye mu kutubaha amategeko y'igihugu. Ku mategeko y'igihugu nta gukumirana birimwo. Mu mategeko y'igihugu ntaho bavuga ngo Bahutu ni hariya, Abatutsi ni hariya. Ni nka wa wundi umva amategeko akenshi ni meza, ngo Bahutu ni hariya, Abatutsi ni hariya. Ni nka wa wundi umva amategeko akenshi ni meza, ahubwo abashira mu gabino baba babi, nibo baba cyane barayahindukiza bayabona ku nyungu zabo, atari ku nyungu z'igihugu. Nako ndavuga rero nti icya mbere na mbere nuko no kubaha amategeko, kubahiriza amategeko nico ca mbere kugira dushobore kubaho mu mahoro. Kuko umuntu yubasha amategeko yubaha n'abandi, wubasha abandi n'abandi bazokubaha. Umuhutu niyitwa umurundi, amategeko ntamwita umuhutu. Umututsi akitwa umurundi, ni amategeko ntamwita umututsi, kuko nabo batabivuga bo barabivuga, abajya na politiki bo barabivuga. Twitwa abarundi, turi kuba abahutu, turi kuba abatutsi. Hama ubutungane budufashe abagirizwa amabi ayandi, turebe ko vyokira, kuko ivyo bikomeye nivyakira abarundi bazoba batekanye, kuko ubumwe bwa mbere buri mu mutima w'umuntu. Ubumwe bwa mbere ni amahoro ari mu mutima w'umuntu. Mu gihe rero badafise amahoro, nta bumwe azogira. Tuza kurondera rero ingene tubigenza kugira ayo mahoro aboneke mu mitima y'abarundi. Nibwo butungane turiko turavuga. Rero ubwo butungane buzoza gufata uriya bataravye icari, bakaba ico yakoze gusa, nibwo buzoza gufata gushira amahoro mu mitima y'abarundi, kuko ni nayo akenewe cane. Nkuko nako ndabivuga rero, ayo nayo, ayo mahoro ntazotangwa n'utayafise, atangwa n'uwuyafise. Abayafise rero, aba bakibona yuko ubwo bw'abarundi bushoboka, abo nibo bashobora, nibo bataza kuja imbere kugira ngo bahangane n'iyo mitima itari iri mu barundi, bahangane n'iyo nzigo y'inzikire iri mu mitima y'abarundi bamwe bamwe kandi mu bwoko bwose, kugira ngo abagifise umutima w'igihugu, abagifise umutima wo gukorera igihugu bagikorere. Abo nabo si abandi, ni aba bakiri bato bagifise umwanya muremure wo kubaka Uburundi, nibo bagifise umwanya munini wo kubaka Uburundi, nibo babishobora. Byogenda gute? Byogenda gute? Muri wa muririmbyi ati ngo igihugu kiragwanirwa, igihugu kiragwanirwa. Uno munsi ingorane turimwo dutegerezwa ko imwe tuzivamwo, ubwo bumwe tukaburondera, tugahangana n'ingorane uno munsi dufise. Uno munsi abari Bujumbura, batwara Bujumbura canke Gitega, sinzi, nibo bagerageza gushira guha inguvu nyinshi cane abafise ivyiyumviro vy'amacakubiri. Ayo macakubiri nayo murumva ko aratandukanya abantu, ubwo bumwe nabwo nta buhari. Murumva amadisikuru ari hagati, ari mu kanwa kabo, muramubumva, harimo n'umukuru w'igihugu bwiwe. Nashaka rero mpamagarira abarundi mu budasa bwabo, mu butandukane bwabo, guhangana n'abategetsi bari Bujumbura canke Gitega, sinzi, guhangana n'ubutegetsi bwabo gushika busenyuka, hama twubake Uburundi buhagaze ku muco w'ikirundi, gukunda abarundi imico yabo barakundana, abarundi imico yabo barubahana. Aho kantu kaje gutosekaza iyo imigenderanire yabo, nubwo nabo bantu biyumva bafise ivyiyumviro bitandukanye abarundi bifatiye ku moko cyangwa ku ntara, nk'uko turabibona uno munsi ubutegetsi bwa CNDD-FDD bubigira. Nashaka rero mpamagarira abarundi guhaguruka mu budasa bwa ubumwe bw'abarundi, kandi izi neza ko atabuhari. Iyo ntwari iriko iraririmba ubumwe bw'abarundi, izi neza ko iriko irabafunga, iriko irabica, iriko irabangaza. Ico kinyoma, ubwo iyo slogan y'ubumwe bw'abarundi bitari muri bo, turondere ingene iyo slogan tuyihagarika, hama duhangane n'izo ngorane kugira ubumwe bw'abarundi buze ubumwe bw'abarundi buvuye ku mutima. Abarundi bafise amahoro barashobora kubaka ubumwe bwabo, atari uko bakubita inkoni, atari uko babwira ngo gira ibi, gira ibi, gira ibi, gira ibi. Baba bafise amahoro, ubumwe bazobubamwo ata ngorane n'imwe ihabaye. Nashaka rero mpamagarira abarundi kwiyumvira ingene aho bari hose, ingene bashobora guhangana n'ivyo vyiyumviro bibi vya CNDD-FDD y'Ubujumbura, kugira ngo twubake Uburundi bwamyeho kera, bufise amahoro, bufise ubumwe, bufise ukubahana, aho abantu bose bagendera ku mategeko amwe agenga igihugu. Murakoze. Reka dushimire cyane, reka dushimire cyane umutumire wacu batagize, turagushimiye cyane. Murakoze. Dushimire cyane abantu bose bariko baradukurikira, dushimire cyane Christian Gasuku ari mu buhinga bw'ivyuma, ni no kuri izo mpanuro nziza cyane zo guhamagarira abarundi mu butandukane bwabo kugira ngo bahangane n'intwaro mbi zibabuza kuja hamwe, zibabuza kugira ubumwe, zibabuza gukunda igihugu cabo bari hamwe mu mahoro n'umutekano, zibabuza ubutungane bwiza butunganiriza bose. Turangirije ko ikiganiro cacu akari ku mutima. Ndabaseze rero mwese, ndababwira ntimugire aho muba mwubahwe, mugire iteka n'itekane, mugire ubumwe aho muri hose mu miryango yanyu. Murakoze, nawe ubutaha ndabararike mu biganiro gikurikira. Murakoze cyane. Twese turi bamwe, twose rimwe. Twese turi bamwe, twose rimwe. Dusa nk'iyaga n'agahiye, yemwe turabavandimwe, turabavukanyi, turabarundi twese. Umviriza kare ku mutima ndakabwiwe mu kari ku mutima. Abarundi baraseba bakababakiye, baraterera, bakaganira, bahana ijambo mu ntumbero y'uko Uburundi bwokogorora bugasubira kuri ijambo mu makungu, amahoro n'amahonda agasasagara mu Burundi bwa Nyaburundu.